Заправка. Күҙҙәреңде күҙҙәреңә төбәп, наҙҙарыңда килә ирейһем. Иң ҡәҙерле кешем генә булып, йәнәшәңдә генә йөрөйһөм. Йәнемдең яртыһы, мәңгелек бармы беҙ? Һөйөп һәм һөйөлөп, туялмаҫ йәрме беҙ? Ғүмер буйы хыялымда йөрөтөп, көтөп алған миңә насип йәр. Йәнемдең яртыһы, мәңгелек бармы беҙ? Һөйөп һәм һөйөлөп, туялмаҫ йәрме беҙ? Һөйөп һәм һөйөлөп, туялмаҫ йәрме беҙ? Концерт бөттө. Концерт бөттө. Ғашиҡтарға бағышлана был йыр. Бер-береҙҙең ҡәҙерен белеп, яратып йәшәгеҙ. Ғүмер ҡыҫҡа ғына бит. Ғәфү итә белегеҙ. Ишеттегеҙме? Ғәфү итә белегеҙ. Үс тотмағыҙ ти. Эйе, үс тотмағыҙ. Ғәфү итергә кәрәк түгел. Күп һаҡларға ярамай кешегә, үпкәләһәң, эсендә күп тоторға ярамай. Ғәфү итергә кәрәк. Үҙең ғәйепле булһаң да, ул кеше ғәйепле булһа ла ғәфү итергә кәрәк. Сөнки ул әгәр ҙә һин көйөп, шуға һаман асыуланып, эсендә тотһаң, ул үҙеңә ауырыу булып ҡайта. Ауырыуға әйләнә кеше. Туғаның ғәйепле булһа ла ғәфү ит, үҙең ғәфү итеп, үҙең беренсе аҙым эшлә тип әйтелгән бит, яҙылған, ҙур һауап алырһың тигән. Ишеттегеҙме? Эсегеҙҙә тотмағыҙ. Если бер нәмә булһа, сразу ирешеп тиз әйтеп ташлағыҙ. Ну, үҙең әйттең дә. Ирешеп әйтергә беләйем. Ултыраһың да, бына әйтәһең, әйҙә бына минең һиңә шундай претензияларым бар. Әйҙә бына мин һинең ниндәй яҡтарың менән риза түгел. Әйҙә ултыр әле, әйҙә һөйләшәйек тием. Мин обязательно теге ирешеп талашып түгел инде. Ирешеп Ә, талашып, ҡысҡырып сығарһаң, еңел булып ҡала. Эйе, улай түгел. Эс бушап китә. Әсәй менән туҡтаныҡ, кафе Инзергә. Инйәр кафеһы, дөрөҫ әйтергә кәрәк. Инйәр кафеһында ашарға туҡтаныҡ. Әсәй алдына үҙенә спагетти, балыҡ менән, әсәй ярата балыҡ, Альберт кейәүе һымаҡ, һәм йәшел сәй алды. Балыҡ Әсәй. тәмле. Мин алдым, дуҫтар, үҙемә ҡарға сәй һәм выпечка. Мин яратам бит инде выпечка. Әсәй, һиңә нисек? Тәмле? Балыҡтар тәмлеме? Тәмле, свежий. Короче, Инйәр йылғаһынан кисә кискеһен генә тотоп алғандар. Йәғни иртәнсәк даже тотоп алғандар ҙа. Әп килеп дөбөр шатыр жарт тип бешергәндәр. Ҡамыры һәйбәт. Йоҡаҡ ҡына. Сосискаһы тоже нормальный. Ашарға була, тәмле. Выпечка свежий. Бөгөн бешергәндәр, күренеп тора. Сәйҙе ҡыйбатлы сәйҙәр һалғандар. Гринфилд. Былай сәйҙәре һәйбәт һыуҙан эшләнгән, хлорка ҡушмағандар шикелле. Хлористый һыуҙан эшләмәгәндәр. Курник тоже свежий, дуҫтар. Ҡарағыҙ, начинкаһы күп. Ите бар, ҡамыры нәҙек. Тәмле. Ысын әйтәм. Балды тип беләм әле, йырлағы ла килмәй. Әсәйҙе йырлатам тиһәм, дуҫтар, әсәй йырламайым ти. Тамаҡ туйған ти, балдеть итеп киләм ти, рәхәтләнеп. Мин аны ашаттым специально, тәмле итеп тороп, йырҙарға хәле булһын тип, йырламайым ти ҙә ҡуя. Йырҙар китабы, үҙе яҙған, үҙ ҡулы менән йырҙарҙы бит шунда күсергән блокнотына. Шуны күрә тием, тиген тартҡы алдысы. Вот ҡыҙыҡ. Вообще аптыраным да. Как будто мин әллә ниндәй секретты әллә нәмә күрһәтәм ни. Мөхәббәт емештәре тигән йырҙы йырлайым. Давай. Балаларыбыҙға бағышланған. Көҙҙәр килә, килә ғүмер көҙҙәре, көҙҙәрҙе бәхетле итә мөхәббәт емештәре. Иҫән-имен йөрөгөҙ һеҙ, йөрәгем, бәғерҙәрем, йәшлек ағасында бешкән мөхәббәт емештәрем. Йәшлек ағасында бешкән мөхәббәт емештәрем. Мин мөхәббәт емеше. Evet, әсәй. Мин емеш. Следующая остановка беҙҙең бында ниҙә? Ҡырмыҫҡалы районында, Ҡырмыҫҡалы ауылында. Ҡырмыҫҡаларға килдек тип әйтә. Фәрүзә инәгә килдек. Әсәйемдең апайына бына күстәнәскә алып килдек. Бер коробка күкәй һәм творог. А творог? И һөт. Ауыл күстәнәстәр алып килдек, Әбйәлилдән. Беҙ бында бына дуҫтар сәй эстек, Фәрүзә инәйҙән өҫтәл әҙерләгән, белмән ашаныҡ, рәхмәт Фәрүзә инәй. Всё, беҙ ҡайтып китәбеҙ. Был Фәрүзә инәйҙең ҡайынбикәһе килгән, Зифа апай. Рәхәтләнеп бергәләшеп сәй эстек, всё, ҡайтырға сығабыҙ. Отчет һеҙгә, отчет. Бында, короче, Фәрүзә инәй, пользуясь случаем, хочет передать привет әллә кемгә. Фәрүзә инәй. Салаватова Рәмилә, подруга юности, ҙур сәләм. Ҡул тараһын ашалыҡ та хәҙер йоҡо килә башланы. Пока йоҡтамаҫ элек ҡайтып өлгөрөр кәрәк. Уже кис етеп килә, кис. Беҙ һаман да ҡайтып етә алмағанбыҙ. Представляете мы? Былар айырылыша алмайҙар, бер-береһен һағынғандар, бер нисә көн күрмәгәйнеләр. Ҡарамай, күҙ ҡарап булмай. Күҙҙәре ҡыҫыҡ икәнен дә. Короче, дуҫтар, наконец-то беҙ әсәйемә ҡайтып еттек. Мин капец арыным, әсәй арыманы. За рулем ял итеп килде. Бында да беҙҙең ирҙәр уже көтөп йөрөйҙәр. Һағынғандар. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр, ҡайтып еттек, Аллаға шөкөр. Ой, ой. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, Һаумыһығыҙ. Уф, тир ҙә бешеп килеп еттек. Әллә баш эшләмәгән. Килеп тороп тир ҙә бешеп ҡайтып индек. Шунан эш боҙманығыҙмы? Ҡоя боҙолғанмын. Ваҡыт булманы тигеҙ. Ваҡыт булманы. Эш боҙманығыҙмы? Уйға ла килмәне. Шәһәргә сығып йөрөп килдем мин. Кейәүгә барырға ирендем. Сәй ҡуйҙым, итләр пешерҙем, аш пешерҙем, яҡшы итеп. Мин өҫтәлгә генә ҡырым. Рәхмәт, Зәки ағай. Әсәйҙе ебәргән өсөн минең менән ҙур рәхмәт һеҙгә. Бына бушаттыҡ, әйберҙәрҙе алдым. Хәҙер ҡайтырға сығабыҙ. Ой, бында. Ауыр ҙа ауыр. Кейемдәр минең, кейемдәр. Әллә күпме кейем алғаным, как будто инде кейем йөрөйөм мин анда. Бер грамм бер кейем кеймәнем. Трикола йөрөп тик яттым. Әсәй күлмәк алып ҡайтҡан, ул да күлмәген кеймәгән. Күлмәк кейеп барырға ер булманы. Итендә ирләрсә йөрөйһөҙ икән. Ҡатынса күлмәк кейеп йөрөргә кәрәк. Һағындыңмы? И все, что ли? Пока все. Пока все. Һағындым, матурым тибергән был. Һағындым, матурым. Һағындым, матурым тине тигеҙме? Ныҡ һағындыңмы? Ныҡ-ныҡ һағындыңмы? Нимә эшләнең минһеҙ? Һағынып илап яттыңмы? Юҡ. Юҡ. Ата нимә эшләнең? Бер нәмә эшләп, телевизор ҡарап. Телевизор ҡараған рәхәтләнеп, был юҡ тип. Короче, дуҫтар, мына Альберт мунса яғып әҙерләп ҡуйған. Мына мунса яғып ята. Нимә, янып, янғанмы, янып бөткәнме? Бөткән. Күмер генә ҡалған. Күмер генә ҡалған. Короче, мунса яҡҡан да мине ҡаршыларға киткән. Ярай әле һүнмәгән мунса бит, Альберт. Алып керәйем уттан. Уттан. Уф. Наконец-то үҙемдең мунсамда рәхәтләнеп мунса төшәм, дуҫтар. Шул хәтлем прям йонсотто юлда. Мунса төшкө килә, мына бында сосулька. Уйнан баш икән. Наконец-то, дуҫтар, мин өйҙә, Аллаға шөкөр, мин һауҡа тип еттек. Өйөмдө һағындым килеп тороп, йонсотто юлдан һуң. Здравствуйте. Тотя. Ой, бәләкәсем. Ой, ой, бәләкәсем килә әле. Просила, не снимай. Ой, ты моя матурым. Сильно, сильно по тебе соскучилась.